Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Hey, magandang tanghali guys! Sa mga hindi pa gumising dyan, gising na! Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Nandito na naman si Chan Chan magsawak-sawak sa inyong mga wall guys. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Live po tayo guys, 4 minutes. Yes! Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sa mga hindi pa gumising dyan, gising na! Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sa mga nakatulog ba dyan, tanghali na. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. So, ngayong tanghali, nandito na naman ako para magsamok-samok sa inyong mga wall. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sa mga hindi pa nakaalam sa ganitong oras, nag-live si Jan Jan. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sana may pumasok sa live ngayong tanghali. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Hanggang 5 minutes lang ako kasi i-upload ko to sa ibang platform. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sige, one viewer, welcome sa live. Sino kaya to one viewer? Hindi naman nakapop up sa taas. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. One viewer, hanggang 5 minutes lang tayo. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Nasa 2 minutes tayo. Kunting lang, mga 3 minutes na lang. Mag-end ako sa live. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, Pakicomment mile naman mile. sa baba para ma-shout out kita ngayong tanghali. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sa mga hindi pa gumising dyan sa tanghali, gising na kayo. Mag-view na kayo sa live ni Jan Jan na walang klaro. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Nasa na ba yung iba? Yung mga gustong manood sa live ko. So, sige, manood na kayo. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Ilang oras na ba? 3 minutes na. 2 minutes na lang mag-end ako sa live. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Sige lang, okay lang. Kahit isa lang ang nanood, walang problema. Okay lang. Kung isa lang, okay lang sa akin. Kasi, pang dagdag views lang naman to. Hindi naman ako nag-live ng para lang sa dagdag views, para may ma-upload. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Maraming salamat sa yung isang nag-view sa atin. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Lapit na mag 5 minutes. Hanggang 5 minutes na ako mag-end ako sa aking live. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Uy, mag-view na kayo. Pasok na kayo dito. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile Wala akong mile. kasama ngayon. Ako lang mag-isa. Yung kasama ko yung dalawa kong mukha. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile April mile. 11, 2014, virgin pa ako sa time na yan. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile Yung bago mile. kong mukha ngayon, yung nakasombrero, Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Nung bata pa ako, nung April 11, 2014, macho pa yan. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile. Ngayon, parang malaki nang dyan. Zile zile, zile Hindi, zile yo parang malaki na ladkyal yan. mile mile. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile Sige, mile. bye na guys. Mag-end ako sa live hanggang 5 minutes lang. Thank you so much sa inyong lahat. Zile zile, zile zile yo ladkyal mile mile, mile mile.